Ал енді жаңағы бұрылғы сигналдар деп оны білесіздер иә, оны төмен қарай қоссақ сол жақ поворот жанады. Қазір кішкене звонокты ашып қояйық. Мінекей, егер оң жақты жақсақ жоғары қарай көтерсек иә, рульді қайда боламыз сол жаққа қосамыз иә, бұл повороттар жанады. Одан басқа біз мысалы зажигание жаңағы нені қосқан кезде прибордағы бүкіл индикаторлар жанады, мотордың майы деген сияқты, оның бәрін қазір оталдырған кезде өшіп қалады. Мінекей көрдіңіз ба, бәрі оталдырғанда өшіп қалды. Ортада тұрған ол да жаңағы спидометр, мынау шеттегі де спидометр иә. Одан басқана жаңағы майдың сигналы, майдың несі қысымы төмендеп кетсе мына жерде дегенді ол жанармай, судың температурасы. Сол мына жерде аварийка деген бар, оны бәріміз білеміз. Ана кнопканы бассақ аварийка жанар, екі жақта жанып тұрады. Так, өшіріп қояйық. Осындай